Wel, bod da, croeso i'r Oedfa'r Bore yma. Dyn nhw fel Emyr. Beth dwi'n mynd Emyr yn harmoni eto yn byd gloch. Mae'r chwyddiadau wedi bod ar y sgrin, ond yn amlwg gan bod ni'n pan y tymor, mae'r chwyddiadau yn fyrach nag arfer, gyda ddim y gweithgareddau arferol, bydd ddim yn gwrthweddu nos Fawrth. Na ffurfiau diwedd wythnos. Mae'r mynd i gwersyll, digwydd yn y bala fory, dwi'n cofio am y plant sy'n mynd, a ddeunio gweithio hefyd sydd yn mynd i helpu gwylio beth yw'n eich gwarchod chi ac roi diogelwch o deithio yn y tywydd yma, beth yw wir yn bendithio hyn bydd y digwydd yn rhan y groes yn ystod yr wythnos. Sil nesaf bydd John Aron yn cymryd y ddwy Oedfa'r Bore a'r nos. Felly mae dyna y cyfan. Dewch i ni droi at Dduw. Diolch i ti, o Dduw, yn bod ni yn gallu troi at y ti fel hyn nawr. Diolch i ti am weddi. Ni'n dod nawr i alw arno ti. Wrth weddio nawr, ni'n annog yn hunain i dygeisio ti, i feddwl amdano ti, a dy berson ti, ac i siarad â ni ein hun hefyd, i ddod ato ti, gan wybod bod yna bethau'n wir amdano ti, a bod ni wir eisiau dygeisio ti, a bod ni eisiau bod yn ddidwyll. Bod ni wir yn dymuno dy resynolneb di, ac yn wir yn dymuno dy addoli di. Yn bod ni'n gallu dod yn ddweud ein tad, dy fod ti yn dad, dy fod ti yn personol, dy fod ti yn dad sydd yn wahanol i bob tad i ni gyd wedi nabod, dy fod ti'n dad perffaith ac yn llawn cariad a tysturi. Ni'n dod ato ti yn ddweud hefyd ein tad rhwng oed yn y nefoedd, yr un sydd yn rheoli dros bob beth, yn holl a hiog, ond mi ni yn gweld y tywydd yma sydd yn mor rymus yn gallu codi ofn arno ni. Sylweddoli pa mor fawr y ti, ben y greadigaeth i gyd, bod y cyfan yn dylawd i, y byd a'r dysawd. Mae dyma y Duw i ni dod ato, a hefyd y fod ti Dduw sanctaidd, gyn bod ni'n bechaduriad. Helpa ni i ddod mae hyn yr ysbryd cywir, i ni dod gan ofyn, sancteiddiau'r dy enw, bydde dy enw di, a cyfan mae dy enw di ni gynrychioli, cael i barchu heddi, bydde yna bobl yn dy addoli di, bydde yna rai sydd ddim yn meddwl amdano ti o gwbl, yn plygu i dy arglwyddiaeth di. I ni gweddio adeilad dy deyrnas, wrth i'r gair gael ei bygethu, wrth i'r gwirionedd gael ei esbonio, bydde ti trwy ysbryd yn adeiladu dy eglwys di, bydde mwy a mwy yn dod mewn i dy deyrnas di, bydde dy wyllus di hefyd yn cael ei wneud. Yn ein bywydau ni, bydde yna ddim styfnigrwydd na mynnu mynd i'r cyfeiriad arall, ond bod y wyllus di yn hyn wyt ti eisiau ddigwydd, fel mae yn y nef, bydde fe hefyd yn byd ni, mwy a mwy o bobl yn plygu i dy wyllus di ac yn dod ato ti. O arglwydd, i gyflwyno roedfa y mae ti nawr, gwyn dy help ti, a ni allu cael yn bwyntio, gan i ni bod â rhyddid ac awydd i dy addoli di, wrth i ni ganu, wrth i ni weddio, wrth i ni wneud hynny gyda'i gilydd, a pan mae'r gair yn cael ei esbonio, bydde yna groeso i deiriau di yn ei calonyn. Ni'n gofyn hyn i gyd, fel bod ei enw di yn cael ei ogwneud. Yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch Dewi. Ond ni barhau i addoli trwy ganid yn gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 168 yn y llyfr yma. Emyn o fawl. Hosanna
Halleluia. Fe anwyd brawd I ni. Fe dalodd ein holl ddyled ar fynydd Calvary. Hosanna, halleluia, brawd ffyddlon di-wahan. Brawd erbyn di-ddogledu, brawd yw mewn dŵr a thân. Geiriau addas heddiw mewn dŵr yma. Nes I cael tywydd ofnadwy ond un i'r dyddiau diwethaf yna. Ac yn y Beibl mae dŵr a thân, yn symbol o y pethau ofnadwy hynny sy'n gallu dod yn ein herbyn ni mewn bywyd. Ond mae'r arglwydd Iesu, mae'n gallu cydymdeimlo gyda ni, beth bynnag ni'n gwynebu bore yma, ac mae'n gallu'n cadw ni trwy'r cwbl. Diolch iddo. Wel, nawn ni sefyll, nawn ni ganu mawl gyda'n gilydd. Ni'n mynd I ddarllen dameg eto efo'n gilydd bore yma. Ac ni'n troi at yr Efengyl yn ôl Luc. Pennod 16 ac adnodau 19 I 31. Dameg y dyn cyfoethog a Lazarus. Ac jyst I eich atgoffa chi, mae'r damhegion ni'n edrych arnyn nhw ar y foment, yr storis yma oedd Iesu'n I dweud, mwyn dysgu gwersi i'w bobl. I ni'n edrych ar damhegion am y bywyd Cristnogol, pethau sy'n mynd I helpu ni I wybod beth mae'n golygu I fod yn Gristion, sut mae fod I edrych I fod yn Gristion ac yn ddisgybl i'r arglwydd Iesu Grist. Pa fath o bobl ydyn ni fod? Ac falle bod ddim yn hollol amlwg ar y darlleniad cyntaf, be ni'n mynd I weld bore yma yw fel pobl Dduw, fel disgyblion i'r arglwydd Iesu Grist, I ni fod yn bobl sydd yn gwrando ar ei air. Yn bobl sydd yn ymateb I gair Duw. Yn bobl sydd yn dalgafel I addewidion Duw yn ei air. Wel, nawn ni ddarllen Luc 16, dechrau'n adnod 19. Yr arglwydd Iesu yn dweud hyn. Roedd dyn cyfoethog. Oedd yr arfer gwisgo porffor a lliau'n maen ac yn gwledda'n wych bob dydd. Wrth ei ddrws, gorweddau dyn tlawd o'r enw Lazarus, yn llawn cornwydydd, ac yn deheu am wneud pryd o'r hyn a syrthiau oddi ar fwrdd y dyn cyfoethog. Ac yn wir, byddai'r cŵn yn dod I lyfu ei gornwydydd. Bu farw'r dyn tlawd, a dygwyd ef ymaith gan yr angylion
i wledda wrth ochr Abraham. Bu farw'r dyn cyfoethog yntai, a chladdwyd ef. Ym Mheidis ac yntai mewn poen arteithiol, cododd ei lygaid a gweld Abraham o beth, a Lazarus wrth ei ochr. A galwodd, Abraham, fy nhad, trigar ha wrthyf. Anfon Lazarus i'w lychu blaen ei fus mewn dŵr ac i oer i fy nhafod oherwydd roedd mewn ungoedd yn y tân. Fy mhlentyn, meddai Abraham. Cofia i ti dderbyn dy wynfyd yn ystod dy fywyd. A Lazarus yr un modd ei adfyd. A nawr mae ef yma yn cael ei ddiddannu a thithau'n dioddef mewn ungoedd. Heblaw hyn oll, ryngom ni a chwi y mae agendor llydan wedi ei osod. Rhag i neb a ddymunau hynny groesi oddi yma ato chwi neu gyrraedd oddi yna ato ni. Atebodd ef, os felly fy nhad, rwy'n erfyn arnat ei anfon ef i di fy nhad, at y 5 brawd sydd gennyf, i'w rybuddio am y cyfan, rhag iddynt hwythau ddod i'w harteithio yn y lle hwn. Ond dwedodd Abraham, y mae Moses a'r proffwydi ganddynt. Dylent wrando arnynt hwy. Nag e Abraham fy nhad, atebodd ef, ond os a rhywun atynt oddi wrth y meirw, fe edif ar hand. Ond meddai ef wrtho, os nad ydynt yn gwrando ar Moses a'r proffwydi, yna ni chant ei hargyhoeddi hyd yn oed os atgyfoda rhywun o blith y meirw. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Nawr ni ganu eto fy'n gilydd. Nawr ni ganu rhif 4 yn yr atodiad. Bereryn llesg llyddedig yng nghanol brwydre sydd. Mae'r gelyn yn glwyfedig roedd bron a chario'r di. Na lwfrhau dy galon, cei goncwest yn y man. Mae'r gŵr sy'n gwisgo'r goron yn eiriol ar dy ran. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu dy'n gilydd.
Fi'n siŵr bod chi'n gwybod, neu fi'n siŵr bod chi wedi sylwi, bob wythnos, pan chi'n dod i'r capel, pan ni'n dod at ein gilydd fel hyn, i fi'n darllen o lyfr. Ar un llyfr ni'n darllen ohono fe bob wythnos, bob cyfarfod. Y Beibl. Nawr falle bod chi wedi bod yn meddwl eich hunan, wel pam? Hynny, fi'n siŵr bod ydych chi storis yn y tŷ, llyfrau chi'n hoffi darllen. Fi'n gwybod bod rai ohonoch chi'n hoffi darllen llyfrau gwahanol. Fi'n siŵr, os o'n i'n mynd i'ch tŷ chi, bydd ydych chi silff falle yn eich stafell chi, neu mewn rhyw stafell ar silff yn llawn llyfrau. Storis o bob math, pethau chi'n hoffi darllen cyn mynd i'r gwely neu yn y prynhawl. A fi'n hoffi darllen storis. Fi'n hoffi darllen llyfrau gwahanol. Pam te, bob wythnos, pan ni'n dod i'r capel, mae just un llyfr ni'n darllen. Wel, y reswm yw achos mae'r llyfr yma yn wahanol. Mae'r llyfr yma yn special. Nid just stori yw e, nid just rhywbeth diddorol i ddarllen yw e. Dyma gair Duw. Dyma y neges mae Duw, yr un sydd wedi creu ni, eisiau dweud wrtho ni. A mae'r llyfr yma, mae e'n special. Gwybod be, mae wedi cymryd lot i ni gael y llyfr yma. Gyntaf i gyd, oedd Duw yn gorfod creu ni, ac oedd e'n gorfod siarad wrthon ni. Yna, oedd rhaid i bobl ysgrifennu lawr beth oedd Duw eisiau iddyn nhw ysgrifennu. A wedyn, oedd rhaid i bobl eraill copio hynny yn ofalus a pasio ymlaen i bobl eraill. A wedyn, oedd angen i'r geiriau yna cael eu cyfieithu i ieithoedd gwahanol fel Cymraeg, ac oedd angen i'r llyfr i gael ei printio allan fel hyn. Chwa be, ni mor lwcus. Ni mor lwcus. Mae lot o bobl yn y gorffennol, a lot o bobl heddi, bydde wrth ei bodd yn cael y Beibl yn ei iaith ei hunan, a cael copi o'r Beibl iddyn nhw. A fi'n siŵr bod ydych chi copi o'r Beibl sydd just i chi yn y tŷ. Os ddim, yna eisiau chi gofyn i mam a dad am un. Ni mor lwcus. Achos pan i ni'n agor y Beibl, i ni'n gallu clywed beth mae Duw eisiau ddweud wrtho ni. Nawr, mae Duw, fel ni'n mynd i weld bore yma, mae Duw eisiau bod ni yn credu ynddo fe. Ac felly, os oes da ni problem, os oes rhywbeth yn poeni ni, ni'n gallu agor y Beibl a mae Duw yn siarad gyda ni ac yn cysuro ni. Ond, mae Duw hefyd eisiau rybuddio ni. Mae Duw, newn ni weld hynny hefyd. Yn y Beibl mae Duw yn rybuddio ni. Bod ni ddim yn gallu cario ymlaen fel ydyn ni, bod ni ddim yn gallu anwybyddu fe, ond bod rhaid i ni gredu ynddo fe. A dyna pam mae'r llyfr yma mor bwysig. Dyma pam bod ni yn dod at ein gilydd bob dydd Sul mwyn clywed beth sydd gan Duw i'w ddweud. A dyma pam, bron a bod pob wythnos, fi'n annog chi i wrando, neu trio gwrando, fi'n gwybod mae'n anodd, ond trio gwrando pan ni'n darllen y Beibl, a trio gwrando yn y bregaeth i weld be mae Duw eisiau dweud wrtho chi. Nawr, mae hwnna'n gallu bod yn anodd, felly ni'n mynd i weddio nawr. Ni'n mynd i siarad gyda Duw, a gofyn iddo fe i helpu ni i wrando. Nawr ni weddio. O arglwydd ein Duw, ni'n diolch i ti am y Beibl. Yn diolch am dy air di. Diolch bod ti wedi'n creu ni, diolch bod ti wedi siarad, diolch bod ti wedi dangos dy hun. Diolch bod dy bobl di wedi ysgrifennu'r geiriau yma lawr. Diolch bod ti wedi trefnu bod y geiriau yma'n cael eu pasio ymlaen a'i cadw. Diolch bore yma bod gennym ni'r Beibl yn ein iaith ni. O arglwydd, diolch bod ni hyd yn oed yn gallu cael copi ohono fe, bob un. Diolch bod ni hyd yn oed erbyn hyn gallu cael ar ein ffôn ni ac yn gallu edrych arno fe wrth i ni fynd o gwmpas y lle yn rwydd arglwydd. Diolch am hyn.
Ond 'dyn ni'n gwybod o dad bod hynny gyd ddim o unrhyw werth i ni, os nag ydyn ni yn gwrando, os nag ydyn ni yn cymryd sylw, os nag ydyn ni yn edifarhau ac yn credu, os nag ydyn ni yn gafael yn dy addewidion, a felly o Dduw, ni'n gofyn am dy help di unwaith eto. Helpa ni bore yma i wrando ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud. Dad, ni'n gweddio dros y plant hynny fydd yn mynd i'r mini gwersyll wythnos yma. Ni'n gweddio dros Aaron wrth iddo fe ddarllen ac esbonio y Beibl fyna. Ni'n gweddio ni wedi helpu y plant a'r bobl ifanc i wrando yn fyna. A dad, pob un ohono ni, pryd bynnag mae'r cyfle gyda ni, helpa ni i ddarllen dy air di, a helpa ni i weld yr hyn rwy ti am i ni weld, os gweli di fod yn dda. Dad, i ni eisiau gweddio bore yma dros ein byd ni unwaith eto, i ni'n yn dychryn wrth weld y sefyllfa yn yr Ukraine ac arglwydd sefyllfa dyrys yn fyna ac a arglwydd ni'n gyffesu, os ni'n onest, falle bod pethau wedi bod mor rwydd arno ni am gymaint o amser bod ni prin yn gallu dychmygu sefyllfa lle oedd na ryfel yma yn Ewrop a ryfel bydd yn effeithio arno ni o bosib a arglwydd. Ni'n gweddio arno ti i ymyrryd, gofyn arno ti i drygarhau ac i ddod a dy oleuni di, a dy gariad di, ac i ddod â thangnefedd ac gofeddgarwch yn yr ardal honno. Ond dad, ni'n gwybod hefyd, mae dyma sydd i'w ddisgwyl. Mae dyma mae dair di'n rybuddio fydd yn wir cyn bod y diwedd yn dod a arglwydd o beth bynnag dda. Beth bynnag yw ein profiad ni. I ni'n gofyn i helpu ni i ddal yn gafel ar da ddiwydion di. Fel Lazarus yn y ddameg yma. Gwybod beth bynnag i ni'n diodde yn y bywyd hwn. Fod gen ti rhywbeth gwell wedi i baratoi ar ein cyfer ni. O, arglwydd. Arglwydd, bydd gyda ni nawr. Helpa ni bob un. Cymer ymaith bob rwystyr. Unrhyw beth bydd yn tynnu'n sylw ni oddi arna ti. Dad, bydd yn agos os gweli ti fod yn dda. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto rhif 10 yn yr atodiad. Rhif 10. Diolch am dy addewidion. Addewidion sydd mor fawr. Addewidion mawr a gwerthfawr. Rhoi cymorth i ni nawr. Gwna hwy'n filwyr ar y blaen ar faes y gad. Ac ymlaen. Nawn ni sefyll i ganu. Amen.
O trowch gyda fi, wrth i ni edrych ar air Duw gyda'n gilydd, yn y ddengil lyg, penod 16 ac adnodau 19 ymlaen. A beth sy'n dynnu fan hyn unwaith eto, fel nes i gweld yw dameg. A mae'r ddameg yma yn un a hynod o ddiddorol, yn dydi? Mae'n hynod o gyfoethog. Mewn ychydig iawn o adnodau mewn gwirionedd, mae'r arglwydd Iesu yn creu rhyw ddarlun ar ein cyfer ni, a mae'n lot o fanylion. A rai pethau sydd yn neidio allan yn syth, y ffaith bod cymeriad yn cael ei enwi. O'n i'n clywed am Lazarus, ac wel ar ben hynny, gyda ni Abraham yn ymddangos yn y ddameg. A falle ar yr olwg gyntaf, dwi ddim yn hollol glir beth yw prif wers y ddameg. Hynny yw, mae'n gymaint yn mynd ymlaen, falle bod ni ddim yn siŵr beth yw'r pwynt, beth i ni fod i ddysgu o hyn. Ni'n clywed am angylion, efe rhywbeth fyna i ni fod i ganolbwyntio. Ni'n clywed am cyfoeth a thlodi. Ni'n clywed am farwolaeth a yr hyn sydd yn digwydd ar ôl i ni farw. Beth yw'r pwynt? Na, mae'n lot gallwn ni ddysgu o'r ddameg. A mae'r pethau yma, maen nhw'n werthfawr. Ond fi'n credu bod y ffocws yn llawer fwy syml, a gweud y gwir. Mae'r hyn mae'r arglwydd Iesu eisiau ddangos i ni yn rhywbeth llawer mwy sylfaenol. Cwestiwn mi eisiau gofyn bore yma yw hyn, beth yw'n hagwedd ni at air Duw? Beth yw'r agwedd ni at air Duw ac at addewidion Duw? Dys chi'n troi nôl i'r adran, neu'r adrannau blaenorol. Mi Iesu wedi bod yn siarad gyda pobl sydd mewn gwahanol ffyrdd yn anwybyddu gair Duw. Pobl sydd wedi bod yn ffindio ffyrdd o osgoi gwrando ar gyfraith Duw. Pobl sydd wedi bod yn trial cyfiawnhau eu hunain. A felly mi Iesu'n dweud y ddameg yma. Dameg yma sydd yn dod ni nôl i beth sy'n fod yn wir yn y ffordd i ni'n gwrando ac yn ymateb i air yr arglwydd. Ac mae'n ddameg mor berthnasol i ni heddi. Dyma un o'r athrawiaethau sydd wastad dan ymysodiad. Chi'n troi nôl i hanes y cwymp, gardd Eden, beth yw'r peth cyntaf ni'n gweld fan'na? Mae'r diafol yn dod ar ffurf sarf, a beth yw'r cwestiwn, beth sy'n cael ei ymosod? Mae'n gofyn y cwestiwn, a ddywedodd Duw hyn? A di Duw wir wedi dweud hyn? Hynny yw, mae'n gorfodi Efa ac Adda i gwestiynu gair Duw. Cwestiynu yr hyn mae Duw wedi ddweud. Mae hynny wedi bod yn wir trwy hanes. Pobl yn cwestiynu, pobl yn amau, pobl yn beirniadu, pobl yn gwrthod gair yr arglwydd, a sdim byd i newid heddi. Dych chi pobl sydd yn mynd at y Beibl, ac maen nhw'n gwneud pick and mix,
torri allan y bits dyn nhw ddim yn hoffi neu'n addasu y rannau, dyn nhw ddim yn gyfforddus gyda ac yn gwneud i'r pethau yna ffitio beth maen nhw yn dymuno i weld ac yna'n ceisio cyfiawnhau eu hunan. Nawr, mae yna lot gallwn ni ddweud am y Beibl, am air Duw. Un o'r pethau mwyaf pwysig i ni'n dysgu am air Duw yw fod e'n ddigonol. Sufficient. Mae'n ddigonol. Fel ni'n gweud wrth y plant yn gynharach. Dyma'r unig llyfr i ni yn darllen ar ddydd Sul. Dyma'r unig llyfr i ni'n astudio gyda'n gilydd fel Cristnogion mewn oedfa fel hyn, achos dyma'r unig llyfr ni angen. Mae'n ddigonol. Mae popeth yn y Beibl i ni angen i wybod mwyn dod i adnabyddiaeth o Dduw ac mwyn dod i fywyd tragwyddol. A ni'n gweld hynny'n dod drosodd yn y ddameg yma. Mae gair Duw yn ddigonol. Mae yna ddau beth fi eisiau i ni weld bore yma. Mae gair Duw yn ddigonol i'n cysuro ni. Ac mae gair Duw yn ddigonol i'n condemnio ni hefyd. Gair Duw yn ddigonol i'n cysuro ni, a mae gair Duw yn ddigonol i'n condemnio ni. Nawn ni ddechrau efo'r cysuro. Ac ni'n gweld hynny wrth gwrs ym mhrofiad y dyn tlawd yma, Lazarus. Ac dyma'r unig cymeriad sy'n ymddangos mewn dameg a sydd yn cael ei enwi. A felly chi yn tybio, wel, mae'n rhaid bod hynny'n bwysig. Mae'n rhaid bod yna rhyw arwyddocâd i hynny. Pam Lazarus? Wel, ystyr enw Lazarus yw mae Duw wedi helpu. Mae Duw wedi helpu. Ac wrth i ni ddarllen y ddameg, ni'n gweld mae'r enw yna mor addas iddo fe, dydy? Mae mor briodol. Sneb arall wedi helpu e. A ni ddim yn clywed lot amdano fe, ydyn ni heblaw am y ffaith fod e mewn sefyllfa gyfan gwbl druenus. Mae ei fywyd yn un o ddioddefaint. Ni'n darllen bod e'n gorwedd, y gwir yw, mae'n golygu bod e'n cael ei osod i orwedd. Dwi ddim yn gallu gosod ei hun, mae'n cael ei gario a'i osod ar bwys y drws yma. Ac mae e'n sâl, ni ddim yn siŵr beth sydd yn bod arno fe i gyd, ond mae'n amlwg bod ganddo fe'r cornwydydd yma'r sôs yma drosto fe i gyd. Ac mae'n anghennus, mae eisiau bwyd, mae'n llwgu. Mae'n deheu am just bita'r scraps, y brywsion oddi wrth bwrdd y dyn cyfoethog a'r awgrym yw, mae eisiau hynny, ond dwi ddim yn cael hynny. Dwi ddim hyd yn oed yn cael yr gweddillion. Ac yna mae'r cŵn yma. Ac ni ddim yn sôn fan hyn am anifeiliaid anwes, hynny yw, ni'n sôn am cŵn hanner gwyllt, byddai'n prowlan o gwmpas yn chwilio am scraps a gweddillion, a maen nhw'n dod, a maen nhw'n llyfu yr cornwydydd yma, a dwi ddim yn glir efe bod nhw'n trial i gysuro fe, neu ydyn nhw'n trial cymryd mantes ohono fe, ond naill ffordd na'r llall. Os chi'n sâl yn barod, a byddwch chi'r open wounds yma, peth ola chi eisiau bod yna rhyw gŵn yn dod ac yn slobran drosto chi. Mae sefyllfa fe yn ofnadwy. Mae'n druenus. Ac wrth gwrs, beth sy'n gwneud y peth mor ofnadwy yw ni'n gwybod fod y profiad yma yn reality i lawer o bobl. Hynny yw, dyw bywyd ddim yn hawdd i gymaint o bobl. Mae dioddefaint yn rhan o'i profiad nhw o'i geni hyd y bedd. A mae'r Lazarus yma, mae'n marw. Ac os mae dyna o ddiwedd y stori, bysach chi yn meddwl eich hun, wel,
Dyna tragedy. Dyna chi bywyd gwbl di-bwrpas. Mae wedi cael ei eni, mae wedi dioddau, ac yna mae wedi marw. Beth oedd y pwynt yn hynny i gyd? Ond wrth gwrs, nid dyna diwedd y stori. Nid dyna diwedd y stori i Lazarus, nid dyna diwedd y stori i bobl yr arglwydd, achos mae Lazarus mae'n cael ei gymryd i beth byddwn ni fel arfer yn galw'r nefoedd. Mae'n cael ei gymryd i baradwys. A'r ffordd mae hynny'n cael ei gyflwyni yw fod e'n cael ei weld wrth ochr Abraham. Neu falle'n well, ymynwes Abraham. Yn pwyso lan yn erbyn Abraham. Nawr eto, falle bod ni'n darllen hynny, a ni'n meddwl, pam Abraham? Ond mae'n sawl reswm. Gyntaf gyd, Abraham oedd tad y genedl. Abraham oedd yr un yn oedd yr Israeliad yn edrych nôl ato fel ei tad. A felly mae hynny yn rhan o'r peth, ond mae'n y fwy wrth gwrs. Achos yr hyn oedd yn nodweddu Abraham, beth oedd yn sefyll allan am Abraham, oedd fod yn un llawn ffydd. Ond dyma, fe yw tad pawb sy'n berchen ffydd. Dyna mae'r apostol Paul yn nes ymlaen yn ei lythyr at y Rufeiniaid yn dadle. Mae'n dweud mae Abraham yn dad i bawb sy'n meddu ar ffydd. Ond Duw wedi dod at Abraham ac wedi gwneud addewidion i Abraham ac wnaeth Abraham gredu'r addewidion hynny. Cyn Moses a'r proffwydi, cyn bod y gyfraith a'r proffwydi yn cael ei roi, wnaeth Duw ddod a gwneud addewidion i Abraham. Ti yn mynd i fod yn dad i genedl. Ti yn mynd i fod yn dad ac o dy had di, mae'r byd i gyd yn mynd i gael ei fendithio. Mae yna had yn mynd i ddod sydd yn mynd i roi bywyd. Ac fod yn edrych yn hollol wirion, fod yn edrych yn hollol amhosib ar y pryd, nath Abraham gredu. Oedd ddim yn gallu gweld y pethau yna, y cwbl oedd e'n gallu gweld oedd ei gorff hen a'i wraig hen a dim plant ganddyn nhw. Oedd e'n edrych ymlaen efo llyged ffydd. Yn edrych ymlaen i'r wlad ac i'r ddinas, ac i'r etifeddiaeth, ac i'r cwbl o Duw wedi addo, oedd e'n edrych gyda llyged ffydd. Fi'n credu mynd ar pwynt, nag yma? Mae'r Lazarus yma, ni ddim yn gwybod lot amdano fe. Ond oedd yr un yma nath ddioddau cymaint, mae'n amlwg fod wedi cadw ei lygad ar yr arglwydd. Fod wedi ymddiried yn new i'w helpu. Oedd wedi credu yn addewidion Duw, fod yna fwy na'r bywyd yma, ac hyd yn oed os y'n ni'n dioddau ac yw pethau mynd yn ofnadwy arno ni yn y bywyd yma, mae'r arglwydd yn addo rhywbeth gwell. Mae'r arglwydd yn cynnig bywyd tragwyddol. Oedd yn methu gweld hynny ar y pryd. Yn edrych fel ffydd ddigon ffôl. Ac eto, nath ddim cael ei siomi. Oedd Lazarus wedi gosod ei obaithau yn Nuw, gan addewidion Duw, yng ngair Duw, ac roedd Duw wedi ei helpu. Ond mae gair Duw yn ddigonol i'n cysuro ni. Beth bynnag i ni'n gwynebu. Mae'n edrych yn cwmpas ni bore yma, ag diolch i Dduw, dys neb ohono ni mor sal bod ni wedi cael ein gosod i orwedd wrth y drws yn gobeithio bydd rhywun yn tostyrio wrtho ni. A dys neb yma bore yma, diolch i Dduw sydd yn llawn cornwydydd a cŵn yn dod ac yn ei llyfu nhw. Dys neb yma, diolch i Dduw sydd mor anghennus a a, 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 bwyd o'i hunan. Ond dyna beth i gweld yn ei ar y pryd. Mae
Ac eto fi'n siŵr. Fi'n siŵr bod yna bob math o bethau yn mynd mlaen yn ein bywydau ni. Fi'n siŵr bod yna bob math o bethau wedi digwydd yn y gorffennol i ni. Fi'n tybio bod yna bethau i ddod yn ein profiad ni gyd. Mae yna ddioddefaint. Mae'r Beibl yn onest ac yn agored am hynny. Mae dioddefaint yn rhan o fywyd, a fel Cristnogion, sdim addewid bod ni'n mynd i gael ein cadw rhag hynny. Na, os unrhyw beth, mae'r arglwydd yn rybuddio fel fy mhobol i, chi'n mynd i ddioddau. Chi'n mynd i ddioddau os unrhyw beth yn waith nag eraill am eich bod chi yn fy nilyn ni. Mae'r byd yn mynd i'ch cysau chi. Chi fod i ddisgwyl cael eich carcharu. Chi fod i ddisgwyl cael eich gwrthod. Chi fod i ddisgwyl erledigaeth. Ond mae'r arglwydd yn addo. Yn addo bywyd tragwyddo. Mae'r arglwydd yn addo bod yna ddydd pan fydd yna nefoedd a deiar newydd a chyrff newydd. Mae'r arglwydd yn addo bod yna ddydd lle bydd e'n sychu bob deigryn o'n llyged, a bydd dim marwolaeth, a bydd dim salwch, a bydd dim dioddefaint mwyach. Mae gad yw yn ddigonol i'n cysuro ni. Mae rhaid ni gredu a ddewidion Duw. Lle ni'n ffindio a ddewidion Duw? Wel, yn ei air e. Ond dyna ni'n dod at agwedd arall. Yr ail bwynt yw hyn, mae gair Duw yn ddigonol i'n condemnio ni. Ni'n dod fan hyn wrth gwrs at y gŵr cyfoethog yma. A falle bod y werth, cyn bod ni'n mynd ddim pellach, na'i nodi eto fel nes i wythnos diwetha, does dim byd pechadurus am fod yn gyfoethog. Does dim byd yn ei hanfod yn anghywir gyda bod a mesur o gyfoeth, arian ac eiddo. Y cwestiwn mawr yw, beth yw'ch agwedd chi at y pethau? Swn ych chi'n defnyddio y cyfoeth mae'r arglwydd wedi roi i chi? It's what you do with it that counts. Be mae'r gŵr cyfoethog yma yn ei wneud? Wel, ni'n clywed yn benodol am beth oedd e'n gwisgo a beth oedd e'n bita. Oedd y dyn cyfoethog arfer gwisgo porffor a lliau'n maen ac yn gwledda'n wych bob dydd. Oedd e'n gwisgo'r dillad gorau, y lliwiau oedd e'n cael ei cysylltu gyda brenhiniaeth. Oedd e'n bita, gwledda, bob dydd. Hynny yw, dim ond y gorau iddo fe. Oedd e'n llenwi ei fwrdd gyda danteithion ac yn bita nes bod e'n gwneud ei hun yn sâl. Ac oedd ddim unrhyw hyd-ymdeimlad. Oedd ddim unrhyw tostyr. Oedd ddim unrhyw heilioni. Oedd ei fwrdd yn gorlifo a bwyd yn llythrenol yn cwmpo fe arno fe i'r llawr, ac oedd e ddim hyd yn oed yn barod i hynny gael ei roi i'r dyn rhiennus yma ar ei stepyn ddrwsau. Mae'n gwbl ddidostyr. A wnaethon ni weld rhywbeth o hynny wrthnos diwetha, ond does, mae cyfoeth yn ein newid ni. Ac dyna sy'n amlwg sydd wedi digwydd i'r dyn yma. Nawr pam, sydd oedd wedi cyrraedd y pwynt yma? Wel, yr ateb ni'n gorfod rhoi yw oherwydd doedd dim ffydd ganddo fe. Neu o leia dim ffydd yn yr arglwydd. Mae'n rhaid i ni ddod i'r casgliad yna, achos mae'r Beibl yn glir fod ffydd, gwir ffydd yn arwain at weithredoedd. Yn yr drefn sydd yn ni, dyna Abraham, tad pob un sydd yn meddu ffydd, ac yna mae Duw yn rhoi'r gyfraith i ddangos i'w bobl eisiau maen nhw fod i fyw nawr, fel ei bobl sanctaidd e.
Mae'r gŵr cyfoethog yma yn dangos trwy ei weithredoedd fod ei ffyddau ddim yn yw. Na, mae ei ffyddau yn ei ddilladau ac yn ei ddanteithio yna ac ymhethau y byd yma. Fel os oedd ffydd ganddo fe yn yr arglwydd, os oedd ei obaithau yn nyw, os oedd e'n dibynnu ar yr arglwydd i'w helpu a'i achub yna bydde fe wedi dangos hynny trwy wrando ar air Duw. A mae'n amlwg bod e heb wneud hynny. Os chi'n darllen yr Hen Testament, a'r Testament Newydd, mae'n llawn o anogaeth i ni i ofalu am yr anghennus. Allwn ni droi llawer o adnodau, mae ddarllen o Deuteronomion, penod 15, adnod 7. Dyw yn dweud, os bydd un yn dlawd ymhlith dy berthnasau, hynny yw, ymhlith pobl Israel, yn un o'th drefi yn y wlad, mae'r arglwydd dy Dduw yn ei roi ti, paid a chaledu dy galon, na chai dy law yn ei erbyn. Yn hytrach, agor dy law yn llydan iddo, ac ar bob cyfrif ro'n fenthyg iddo ddigon ar gyfer ei angen. A dro ar ôl tro, yng Ngaer Duw, mae'r pwyslais yma ar y tlawd, ar y gweddw, ar y dieithrin, ar yr anghennus, ar y bobl hynny oedd efo neb arall i'w helpu nhw. Heblaw am Dduw, wrth gwrs. Mae Duw yn dweud, chi fod i helpu. Os chi'n bobl i fi, chi fod i'w helpu nhw. Os chi'n bobl i fi, chi fod yn debyg i fi. Mae'r gŵr yma'n dangos bod hynny ddim yn wir amdano fe. A felly, wedi iddo fe farw, mae yn ffeindio ei hun yn beth byddwn ni yn ei alw yn effer. Mae'n cael ei gosbi. Mae'n derbyn yn awr ei heiddiant am y ffordd mae wedi byw mewn gwrthryfel yn erbyn yr arglwydd. Mae mewn ungoedd. Yr un yma sydd i byw bywyd mor gyfforddus, mor foethus, mae ein nawr yn dioddau. A mae yna tragedy fan hyn yn does. Dyma'r tragedy. Fod wedi rhoi ei obaith mewn pethau sydd erbyn hyn wedi mynd. A nawr mae'r cyfle oedd ganddo fe i edifyrhau ac i droi, mae'r cyfle yn wedi mynd. Mae yna tragedy pellach fan hyn oherwydd fod e nawr yn ffeindio ei hunan yn effer, wedi ei gau allan o bresenoldeb Duw a'i fendith a'i addewidion Dyw'r ti'n cyfoethog dal ddim rili di newid, na ddo? Chydi sylwi hynny? Mae'n galw o fy nhad Abraham, mae'n meddwl bod hawl ganddo fe ar Abraham, a mae'n dweud, Abraham, anfon Lazarus. Mae dal yn meddwl bod dy fe rhyw statws, rhyw awdurdod. Anfon Lazarus, mae'n meddwl bod e'n gallu boso y dyn bach tlawd yna o gwmpas. Sdim rhyw edifeirwch yna os e. Ac wrth fynd ymlaen, mae'n dweud, wel, iawn, paid anfon ato fi i roi bach o ddŵr i fi, ond anfon at fy mrodyr i. Achos mae angen iddyn nhw gael cyfle. Cyfle i edifyrhau. A'r awgrym fyna yw, oedd dim cyfle gen i. Nes i ddim cael siawns teg i droi ac i edifyrhau ac i newid y ffordd o'n i'n byw. Sylwch ar ateb Abraham. Adnod 29. Dwedodd Abraham, mae Moses a'r proffwydi ganddynt. Hynny yw'r Hen Testament. Dylent wrando arnynt hwy. Nag Abraham yn had, a sef ddim, os a rhywun atynt oddi wrth y meirw, be edifyrhad. Meddai wrtho,
Os nad ydynt yn gwrando ar Moses a'r proffwydi, yna ni chant ei hargyhoeddi hyd yn oed os atgyfoda rhywun o blith y meirw. Be ni'n dysgu yn y geiriau yma yw bod gair Duw yn ddigonol. Mae'n ddigonol i'n condemnio ni. Mae Abraham yn dweud fyna, oedd gan y dyn cyfoethog a'i frodyr a phawb sydd wedi clywed, oedd ganddyn nhw gyfle. Oedd ganddyn nhw bopeth oedd ei angen. Mae'r gyfraith a'r proffwydi yn ddigon. Yn ddigon i ddod â phobl i edifeirwch. Yn ddigon i ddangos i pobl bod nhw angen cael eu chachub. Yn ddigon i ddangos bod nhw'n methu cadw'r gyfraith, a felly bod nhw, fel Abraham o'i blaen nhw, angen ffydd. Yna eironi wrth gwrs fan hyn. Siŵr bod mae Abraham hon ni'n gwybod yn nes ymlaen fod dyn go iawn o'r enw Lazarus wedi cael ei atgyfodi. Wedi ymddangos yn fyw eto o'r beth. Beth oedd y mater pobl? Cynllwynio i'w ladd eto. Ac ar ben hynny, ymdrechu'n fwy i ladd Iesu. Mae be mae Abraham yn dweud fan hyn yn hollol wir. Os oedd rhywun yn ymddangos o'r bedd, dyw hynny ddim rwsut yn mynd i perswadio nhw, mae ganddyn nhw bopeth maen nhw angen yng ngair Duw. Nawr, yn credu mae hwnna'n dangos rhywbeth mor bwysig i ni bore yma. Rhywbeth sy'n rhaid ni dal sylw iddo fe. Gyntaf i gyd, os ych chi ddim yn Gristion bore yma, does dim esgusodion. Mae gair Duw yn ddigonol i'ch condemnio chi. Yn wir, mae'r greadigaeth yn ddigon i'ch condemnio chi. Mae'r Beibl yn dweud fod y greadigaeth yn dangos digon i ni o fodolaeth Duw ac o'i natur dwyfol fel bod ni'n ddi-esgus. Ond os unrhyw beth, mae'ch sefyllfa chi ac unrhyw un sydd wedi clywed a dysgu unrhyw beth o'r Beibl, mae'ch sefyllfa chi'n fwy difrifol achos chi wedi cael mwy o gyfle, chi yn fwy di-esgus. Does dim esgusodion, byddwch chi ar y diwrnod diwethaf yna, pan i chi naill ai wedi marw neu pan fydd yr arglwydd Iesu wedi dychwelyd i farnu, bydd dim esgusodion. Gallwch chi ddim dweud, pe bai hyn wedi digwydd, byddwn ni wedi credu. Pe bai rhywun wedi atgyfodi, neu rhyw ysbryd wedi ymddangos gyda neges, pe bai na rhyw ysgrifen yn yr awyr, pe bai na hyn a llall byddwn ni wedi credu. Chi methu dweud hynny. Na, mae gennych chi Moses a'r proffwydi, mae gennych chi fwy hyd yn oed, mae gennych chi y Testament Newydd, mae gennych chi'r dystiolaeth yma o fywyd a marwolaeth, ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Mae gennych chi'r esboniad yma o arwyddocâd hyn i gyd. Trwy'r Beibl mae'r arglwydd yn galw chi i ddod ato fe, i edrybarhau, i gredu, i dderbyn bywyd tragwyddol a maddeuant pechodau trwy Iesu Grist yn unig. A felly, chi'n ddi-esgus. Mae gair Duw yn ddigonol yn hyn. Ond dyna i ni sydd yn Gristnogion. Mae eisiau ni fod â hyder yng ngair Duw. Hynny, mae gair Duw yn ddigonol i'n cysuro ni, a mae hynny mor werthfawr, mor bwysig. Ni'n gallu darllen i addewidion a cael ein cysuro. Mae hynny'n wych. Ond mae gair Duw yn ddigonol i achub eraill. Mae gair Duw yn ddigonol i bobl i ddod i edifeirwch a ffydd.
Wel, weithiau mae'n y demtasiwn i ni feddwl, wel, pe bai Duw jyst yn gwneud hyn, bydd y pobl yn cael ei achub. Pan nag yw Duw jyst yn wneud hyn? Neu, mae'r Beibl yn bwysig a ni eisiau pregethu, ni eisiau cyflwyno gair Duw, ond ni hefyd angen hyn, neu mae angen i ni wneud hyn, wedyn bydd pobl yn dod i ffydd. Na, mae'r arglwydd Iesu fan hyn yn hollol glir. Mae gair Duw yn ddigon. Dyma'r ffordd mae Duw ei hun wedi ei drefnu. Dyma'r ffordd mae Duw ei hun wedi ei roi. Mwyn dod â phobl ato fe ei hun, ac fel bod pobl yn ddi-esgus ger ei fronnau. Mae eisiau ni fel pobl yr arglwydd i fod yn gwbl hyderus. Bod gair Duw yn ddigonol. Mae'n ddigonol i'n cysuro ni. Mae'n ddigonol hefyd i gondemnio y rai sydd yn ei wrthod e. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd. Sawl penna sydd yn ei loes yn hyn? Dwy neu tair. Tair, gret. Wel, y reswm ni'n gofyn hwnna, achos mae'r be ni'n mynd i ganu, mae'n ymddangos yn y llyfryn Carole, efo tair pennill, ond yn y llyfr yma efo dwy bennill. Wele cawsom y Meseia, cyfaith gwerthfawr roca erioed, darfu Moses a'r proffwyd i ddweud amdano cyn ei ddod. Ond o'n i sefyll i ganu dyn gilydd. Arglwydd, ni'n diolch i ti. Nawr am dy air ti sydd yn ddigonol. Ni'n diolch am yr addewidion gwerthfawr sydd yn dy air ti. Beth bynnag sy'n digwydd i ni fod yr arglwydd Iesu wedi agor ffordd i ni ddod trwy ffydd. Ac i ei ddod nid i fynwes Abraham, ond i'w fynwes ef. Arglwydd, diolch am hyn. Diolch fod y gair mae'n ddigonol bod dim esgus,
gennym ni, bod gennym ni bopeth sydd ei angen yn dair di. O, arglwydd, diolch am hyn. A ni'n gofyn ar trwy ysbryd glân di. Arna si i siarad â ni, o sgweli di fod yn dda. I ei bwyso ar ein calonau, yr hyn sydd gen ti ddweud wrthon ni. Da, bydd gyda ni nawr, a bydd gyda ni prynhawn yma heno, arglwydd yn yr wythnos sydd o'n blaenau ni. Da, bydd yn bopeth i ni o sgweli di fod yn dda. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen.